кім әскерде болса, сол циркте күлмейді деген қағида бар. Жайдарманда осы сөздің жаңсақ пікір екенін дәлелдеп жүрген команда бар. Аз уақыт ішінде көрерменнің көзайымы болып үлгерген жұлдызды жігіттер Алматы. Біз бастаймыз. Хабарлай салу қиын ба не? Жоқ. Хабарласын? Сонымен көрейік кезінде аспазшы болып істеген ағамыз. Сонымен көрейік кезінде аспазшы болып істеген ағамыз жедел жәрдемде істесе қалай болады екен? Заманауи мода. Эй, сорлы, сон шешкеніз? Сонымен көрейік қар күріп жатып іштері. Сонымен көрейік қар күріп жатып іштері пысқан курсанттар. Көрейік бір түрлі спецназдар. Thank you.
сонымен көрейік, қыз алып қашу операциясы біздің нұсқада. Айналайын да? Қыз алып қашуларың мынандай болса, кешірімдерің қандай болады? Соңында. Құрметті достар, әрбір жайдарманшыға мектеп кезінен бастап, жоғарғы лигаға дейін жетіп, чемпион болу ең үлкен бақыт. Ал отан қорғаушыларға ең бастысы ата-аналарының құшағы қарсы алуы, сүйіктілерінің күтуі. Достарының мәңгі жанында бірге болу және де жоғары лигада чемпион болу бізге де үлкен бақыт. Сіздермен бірге болған Құрлық әскерлерінің әскери институты, әскери өмірдің қызық сәттерін естеріңізге салып отыратын жұлдызды жігіттер. Рахмет. Жұлдызды жігіттер командасы Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі Құрлық әскерлерінің әскери институты басшылығына алғыстарын айтады.